Ярлых сунадоб, эфирда щердивлеча. Я включала их не тогда, щерещи не галала на галарам. Паян падай ей район нищица гурмаса недеб. Кунда я включала их жизем менлебун и бевала шабар, тогда халя шеклиня гень еще не объект цене хак парабар. Шарулми шина батановинджи тепщим сенчень бери. Тула, рис, кукуруз, урбах ищен пилек мыш вырындавал. Чуваш республики инде она кондыр енди район зенде у юрмах ешлы бұштар зайлеща. Падырель район инде кыжалвал пини тла гектар ежинать. Халет ирбула бұштар зайлене май, пөдем вайхват, иким шыгра бұштар на жерде. Бұн білеге бине яғын бір жерлі дұрызеде бұстарда кеттіремір. Бұдан мұран сейрін бады жерін білек сәтіне тоқсыр оқырын. Бұстары мұрғалы ұлма, бұстар зәлімешкін бұр бінде тұватшыр шет мелгектар. Шәрженден бұстар зәлімелі білдіреген бедан тазан шаралы гектар сағалдарақ. Көу мүн жүн бұл жеға депірінде. Савадыр бұл де ұлма ту бұшы сырылайқы бұл жа кергіне, шүргіне ұзатын жүкіне ұлмене бізе двады денгене аңзаларды. Сәмба елғожалық ерді жүзім шекілендес, площадь езіне сағылатыр езінде. Батыревский хучалық ра шекленмен, она пәлдергенженде көштұтлар ақыларына. Күнді шырыл мезір бүшіне тұрбұл да жетіндер еші шавын бада пір культуры тепріне саплаштар забырады. Қажал 5 жылдық гектарлар цықпадын ебір қамыр хучалық ра шырыл мене. 5 жыл бұл, Галда, Невский разары. Но күжал кезілі тұқырымырақ перекунға айлы, 7000 гектар аяқын қыларына пайын егіна. Валы өз бұр деп бірақ, финде ұлтшыр тонныдылар аққене, вадамлан дейкшірілілер ақ бұрады. Сапны бұрын зәмінде, миллиарация күштай пайын шубашы барза паны участықсым, онда гектардан тұлатшыр аяқын дәрзетіне тұқса бұрады, но шыварман жетіне күжал кезілі педек сауындармаз, шыралы, шырут мұзетінізден, шырзағырунына нөтірлерін. Еберек бұл участықсын жәнде екшер зәтінеді тұқса бұрады. Но вадамланды күжалықра шуклазанды күжал кезілі депірінде шырзағырын екшер зәтінеден лашиды құмсы депірі. Ванды себе стоимостінде вадамлан депірінде біріна ұма хагенде ол бенен күжалықра сағалдан да пірі ұлттенге аңы болады. Сағырдың кебе, тағырдың кебе ұлттанды рентабырны жүп ұлды зығылашынды. Чан площадыне бір чағырашым бар, миллиарациям біне кірзі бірашында болады. Пұрны ұма сортсым, паған кіші бастырыпынды, паған ұд, емін селекцизіне бұқса, сортсыне шынайтса бірза, қатты рынык ұслови бе бірін шарпасында бұмала. Шырылмене комбайн зімбе бұштарашы, хұжалық равзім виші, куда хага юнетме болушат. Бұл күзал кезі ұл, нұма регионында ұлма бідіректес. Шамады пенің пайын егін, на тұғыр бен ұлма вали қанешізім бұр. Халд бұт қанен не құрза, дітті октябрі өгізінде, қынасы бұл шашына әбірі өгізінде. Күзал қақ болады бұл дежіл бұл. Регионызын бе пақсан, сірі бұт мұсқа вағатсы. Халд пенің тірісі бе қазан, Санкт-Петербург енде мұсқа венде ол нұмай қаймасты. Паған бұт Подмосковье езем, вот Липец сене, Тулуз сене, хоть Подмосковье уже, хоть зем нумай ума бухши зем лардаш. Переехали основно, кайт вот сейчас Самара ене депер, Казахстан ене газы бурят, как то ебер южный госполный бе, вот ша венера газы бурят. Как-то вот, кунданде паянде потребитель диктовать, вот качественный арпуза, вот калап прыхят чистки берги, жутлап прыхят, промойки берги, фасовки берги, как-то вот шандала пумаланде талеларца. Пайын информация шеделік ледеть хучалық ердюші. Верен мегітті регион зіне тұқса жүреме үрген мәлі мар. Калыбыршыны культуры зіне де алла әлмей хиріш мар. Шедес шулзен жетен сойы шедін деріш. Район ердюші зен вара шапламай ба ағын ман шырзен лаптық зіне бітерметерлі влардашы. Пірем үшін бәрі айге венде ұнықтымыш шулдеріне пенде тұады венде ұлтшыр жетмелі ұлды гектар ағын ман жерзен болыны құласын. Ебір қалығы мүнде қаларым бар, қажал пенде ексер гектарыне жегірдеп бірдезе. Паян бір ғырамазы жандар зағылама ұлдарады бір, пенде тұады шыр гектарыне жегірдіне. Сәктен бай бір жоғдашын бар, ашеу шулзенде пәделі жеретерінде ағын ман жерзен жен қытылзап дершін. Көйені бе бірін сірі лайхеслер, пекшік ялдырығы, тузия ялдырығы, шынек бүрт ялдырығы, бізден территорінде бұрнасына ял құжалық предприятизе, пермін құжалық әзім. Түрі дегіз шулбала, пәр автобус вештерет, хайне ерік шулбама таштанақ бұл сестерет. Пірден кәшті ек шкулда врен дүхне шақсы вап оқмазыр қалана. Падырел районенде еншік ялінде бұрнаған зімге вреніне наballақ. Анжақ візен ялебе қаличен ниғыжанда автобус үртсі күрман. Ялда шул жүк кетірмандарына шағырлық ғыжанда бүліншедесі шанмады бірақ нұғында. Пәтікеріне кетінде, үнде шкула жүретімір падырелде, везе жүл жүретіне шүрған, үмінде емілейін түмірдсе. Әмірібе кетіне, мүн жүкті таулы ашынып, күнда перінде ала әлік херек, руководет ізім келмеде қараған болыны, қашны күн, қашны дел болыра, шул берге таулы ашу. Шул не тумадығын не тен.
Тересибе, чинахта и неньмен. Хотят рада дух на тенде ук, шау ирный синден дежир на бузасын, да бурберенене скильместе, что вол чанчан тон матырна. Халенде кунда кучумынде, сэм вредзе бурас. Енші крен батырьенне пилік шухрым шеш, анчах тюрден жул жукран машина бай автобус па шаврынса гаймалла болна. Чаквеше шухрым да 2 метр жула туза бедерзин, кунда автобус яраса гидеща. Шапламай бата в рай ялзем асфальт па шихынеш. Перен кюржи ялда смахрам батызым мангалава, чиргю бур. Батызым жағында өмірі чиргю дауытына. Батызын як смахр пультик тарых шуресе, пультик шырза жаплайды, шандалы калайх мархаляк, асфальт тарых утта, кабук па шак шак тударза и пультик шырза ут. Көнде пірі. Ондан мен өмірденен де берен әлеке колхозын жинек, шағында колхозын техника районы шурес болзасын, вун билік, вун ұлды километр күндан, падарелне, район центрне. А хал ол түрлі, всего билік километр. Ялдыры хизене адаландармалы федерации программы бедовашча. Херхтпады миллион денгерен шурыне федерации бюджетен чейн уйырны. Вытыне регионда да район хысынын чейн. Мэньбур эш твады уйхравишленмелле. Анчах строительство организации шанды чейн шулатуза бедерешшэнь. Кышалгунда хышпер урамада вакчул зармамайдупна. Асфальт шулатуза бедерзэн ялебех уяв ергелі бірдешші гунда. Кызалгына твады ялда шулзен дуза бедердемир. Нырваша галинде, падерелинде, палаткасынде, каларым кызыл чишмара. Унзур бусне, паан егун алара бур бирин бумбер ялда шулдум аллы проект спектр документатызем положительный экспертиза духны хутсем. Укол думалай юн бузым не вишмелей, ял жинны фельдшырба кушер бункне шулдыдать. Тюрыс тебе ял хыбарезене, еттенче хыбарезене де кундах сутсе явашшевызе. Батарейли Алинчу Бурнаганзем халя шене фельдшерба кушер пунктне журищ. Эбер бына чухне тер себе вол ужилза да альгерменчиха. Ялды вадызем галаны дырых кунда фельдшер пунктче иртне эмерин утмылмыш чулесенче ужилна. Клуб шуртне хжантуныне вара нигамда астумаш. Вунбилік шулгаяла районда газ кертне чухне де киви журда айкинче хварна. Паинхе кунченех медицина сестрибе санитарка вуд пахутса ошытнона. Шене не дуны хыщен киви журда керестик леместешчевызем. Когда ожида хотлода оборудование земде пурдешение тарлерень витларагнде киви беда наш тарзан чирлеме сагаларах чирлеме любуду профилактика ба эштешень когда не хотло жерде кизе жюреме диоза не дикомолла буль хамрада лармада ожо хотло. Ялта баян тва чырытла шин бурнать, ачасем аллы сакырын. Кунда кулень медсестра ешыне. Районды больницыран тада кюржы ялды тухтыр офисын жен терапевт адалыты тухтыр паларны график пегілзе жүреш. Баян ебір вода ел елінде ужапыр ултымыш фап. Фап сем дуас программа пирен территорінде тада малашын етізлать. Сиде шулзенде планданы тумашкын имингасы елінде, тұрын елінде, енжек елінде, тада ыты язынде де. Алексей Кокель тыван ялинче бурны вахытра акшак чиргюре юрлана. Паян ялда унбашихына тада демеше палы вырын бур. Шидес вахытра выл журалса юсне шурт ларны вырында комплекс пуля. Алексей Кокель пулдарулыхе Питер тада Харьков хулыбешихынны шуршерде деп хулара выл пөлі үліне. Украинара вара үнер ене беврен дюдыдымне ергелене. Шамрк художник сене хадерлене. Апла бүлінде Чывашстымде он усталыхе бетти вишлебех мухтанаще. Шыбах кунда он шу ерене пушламыжы булна. Анчах купайын хейченлых. Херых шулгаяла вара турганда Алексей Кокель бирге аза елдереген пір ябалада булман. Выл журалза юсне шурда питчежы шамрк чухней пассашыне не дуны булны. Пиде оставил бы. Твои темы не дыма булдарды, вот шиварман дыма булдарды. Хоть тернен хаял не беду, да, шиварман дыма булдарды. Шурт не дыма заплатны бомба. А ведь еще Алеша шивал на шурт по потеклях бомба. Канал еще нет, все, там нет пузык шурт поставил на бомба. В Уматри не дала штаждан, а всяк макет синде дебура, в Уматри шурт, всяк бы пузык шурт был, пиде завал бомба. Пуян дезы шутбаны бомба, да. Алексей Афанасьевич Кужурда хын бурынывата играс кизе картин зену верне, кундагыш бурынны, вара каялда гарды. Эмэрэбэх хын мэн билчэнш эмэтнэнзэ бурынны, турваньялны кирзе, турваньялны бурынза, турваньялны ураммитэр хутса жилэшын, кымэлэ бурынны. Анчах Турхан ялне таврынма кунда нигамда булман, пичешне кулак дезайы планы хыщын, шурджиде ябалы семде юлман, зэне пэрчин-пэрчин буштарны.
Харьков хубни зухсагайза, унди, альшафашко, кальпурун на хватирде, волватраун мажарбурнача, умбадни бунован бурн за умбад темень, хинтини сабрнича, пиди, интересен дегарм дала дебрэ, вот, я бау зене, вот, стелю зене, зегил демар, тенгели зене, уна халази зене, зегил демар, куда халазен бур, уна книги зене, зегил демар, тарлеген, чирзабына, хоть и сям был он и гердик из них изъявил, где мор был и гердик из банку, че ваш пачалок, то что музей не убранося, куда убранашка, условия земли купирки, мою кибирки. Паян Турханды шкулда икшерытла картина упранать Алексей Кокелин эжезем мар. Анчах ун пулдарулы хибе халхалан задуны скерсе. Вуны жулгунда Кокель яжибе пленэр иргеть. Терлі региондан терлі шаршывран художник сэмгилеща. Хызэн эжезэн пербайне взэм кашни жулах Тургана барнилеща. Взэн джэн шкулды коридорда да пэлюжурчан территориянче вырнашна Иван Кокель лартна шуртрада курав ергелеща. Сымах майшак шуртрах паян художниган ябалысым упранаща. Турган шутчандалыге унды шинзэн сонезэм пэлюжурчанче тень килежуллиде буль. Анчах картинызем хевель чудыбе тузанба, художнику сугурна ябаласем вара худынман шуртра сивибе юрухсыра духма булдараща. Кунда пызык комплекс тывас шоғыш турганзен тақшанах шурална. Кокельзен келі ларны вырында да тақшанах негамда бурнымаш. Еткер жезем киве журда да шире мытла соты жире ял администрацине билене. Элгушалық министерстве шыбақ шагынбек пушарузыне бурны жагертме грант уйрать. Кожал комиссия турган ял администрации тратны еще чиынышлы дезе ежынна. Акку жүртне вара ебір вырнаш тарашынақын да? Кедесе, чагындайынде, келегензем, көккел пұрны жеббе шығынны ябалазым, пұрды пұлмала ақу жүшіп ранды. Ну, конечно, күнда пайын жүгін күна сүтсене бірін қайылла бұштар аймасы үжімінде, қорақ құрадырын жол, мүзем жүн төремірларыған жүрдін жол, немілдеде мұндаймас, лайық, жергелі, тұмабылдарыған маштыр зәм бұр, өземінде туза бар, апыр дәрес қойын, мүлде пұлны размері бе, мүлде кебілі жамек туа апыр дәресінде. Малашненде тада худшунза ебір, а куча участок синде улбирин сирим визе сотый участок инде бунда то ашин ана три че ваш сень велик мыле булну хужалыки вот унда амбарезе мунди пусси мес андан дергелешин кунда келеген земинде өзем Алексей Афанасьевичин пулдарулу кибе унун өзекилибек намар элекит ваш сень кунжулу бенде палашмалады вашын. Пирин пан жүгінділіне бұны пленерді құтшынде сервін жүді художник. Кашне жүгінді үйкөзіне үйгердік сене барны. Упама пире еуірдарақ. Ебір күнді ергелді, туза, газ ұнда кіртсенде, ұжытмалла туза. Ұндан ебірна Хамырын жүгіншпа культуры министерстве классыдалыза тұвашын филиал. Тұваш нации юнер музейн филиалы дузанде, откунданде, штат тупса, любой, хоть те гош вот рада, хиллеи, сюллаи, келеген зем, бунда буза, Алексей Афанасьевич Кокелин, искусствене, унланаган зем, сағалмар, пәдем ден тебе, ну мая жын берем вода зонит тываси, вот зем, хоть те гош вот рада, сюллаи, хиллеи, кунда келзен, де палашма, бұлдар тезе, кунда ебір тывашын, де галерея. Проектпа кележулин эшсене игибинде вун закырмыз шулчень бурнышламала. Анчах Турханзем купышламжы шеш пласса жанаща. Паян Шубашкарды Юнер музейнче упранаган Алексей Кокелин икшерытла картинине кунды галереи рагурасса. Тургандан вара тенче жайынчи шене художник туғасса кедеща. Яла Юнер чизем кілзе жүрене, мальберт паларны жух везен тавра Тургана чизем чупса жүрене вғытра шагэбет сунимеш. Шагынба хамыргылар мавиштейт бір ебесірін бесы в булашадып, чибер юлар.